Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, onorálla aziya kissú Rohingya koumor hóbor loiyaré aiccí, endilla hokkán decór bidecór, endilla Bangladecór óite, Bormar óite, endilla Malaysiar óite, zaga bazar miyaiya zuaiya báiyain ól, zetará zainto sódde asé gura fúniba. Toi aziya tarík óilde 16 tarík Epril 2026, aziya din óilde bicibbar. Toi foila cúruttu Bangladecóttu cúru goijjum hóbor. Endilla Bangladecór midiya ókkolor mazé riport zanaiyé de motabe, tinnúa Rohingyar nojuwan morot fuain ókkolóre endilla ziín niki dahait ókkol asé, ítara aguwa gorí, mani kidnap gorí dóri óre logiyé goi. Ar dóri logiyé goi de endilla Bangladec Rohingya refugee camp 21, ziyán niki Cakmar Kul hoódde asé, e yíanottú. Ar ze tinnúa Rohingya morot fuain juwan fuaindóre dóri logiyé goi hoódde asé, ezonor nam Cófi Alom, ar ezonor nam Muhammod Zainal, ar ezonor nam óilde Cah Alom. Toi yar baade mamala yían keéngorí óiye en hoódde hoilé, endilla ziín niki tinnúa morot fuain hoóidde asé yá, ítara endilla uggúa dhái ratiya thaimor mazé endilla két hola goijjé de, dán tán lagaiyé de, endilla íinoré mani raitta soñi goittó giyé bóle ítara. Yáni kiyólla hoódde hoilé, éçe ziín niki háñti máñti ókkol asé, háñti ókkole zaiyóre murar ítara ziín niki éçe két hola mani dán tán lagaiyé hoódde asé, endilla íin hái féle de mani nuksan goré de yíanolla bóliyóre ítara raitta soñi goittó giyé, fañs zon asé asé. Te yar baade asimir mazé bóle endilla uggúa dhái ai, osinno foriso mikká endilla dhái aiyóre, ítara uggúa dhái zetará niki dán tán uániya soñi gorédde asé, entu tin zonoré bola zuri dóriyoré logiyé goi. Yar baade ar dui zon dáiyoré aái zagói faijjé, yáni basi aái zagói faijjé. Te yar baade ziyán niki mamala óiye de asé, yíanor babote sida zaiyóre zibá niki hédmazi Ahammadullah hoódde asé, íbaré zaiyóre hóbor zanaiyé goi fuain íine. Yar baade endilla mani ki nohó, mani ziyán mamala óiye de asé, íin hoiyé de eri, buijjó né, íbaré buzái de eri. Te buzái baade sida kemor zaga yíanor ziyán niki fulicor boro, APBn boro asé de asé, yáni zibár nam óilde Humayun Kobir hoiyóre nam, APBn 16 nomboror fulicor boro. Toi íbar torfóttu mani ki nohó, ziyán niki mamala asé de asé, yíanor babote konfirm goijjé. Toi konfirm gorí baade ítarar torfóttu information, malumat wagaira endilla mani bekkúnoré dola gorí baade endilla fulicor torfóttu éçe ziín niki fuain ókkol dóri logiyé goi de asé tinnúa Rohingya, ítararé hefazot goríbolla bóliyóre endilla operation zibá asé de asé íba sola cúru goijjé hoiyé. Lekin aijjó foijjonto fuain íinoré mani aijjó foijjonto ítarar honó kisimor hóbor information no fa, en hériyo zanaiyé. Toi Bangladec Rohingya refugee kemor mazé yíantu lagatar mazé ziín niki gunda ókkol asé de asé, manúic ókkoloré dóri loi zai, thiañ foicá usul gorédde endilla beca beci video ókkol viral ódde onora dekór. Toi yar baade éçe hátiyar dóriyoré uggúa hángam dahádde morot fua dekór báiyain ól. Toi íbar babote Bangladecór beca beci midiya ókkolor mazé leikké de asé, añár torfóttu hoóidde no, onorar moto añí screenshot ókkol diyí, mani Bangladecór hon hóboror mazé íin leikké de íin, buijjó niya? Taháir mamala keén óiye de hoódde hoilé, eçé hóboror mazé leikké de Bangladecór midiya ókkolor mazé, ziín niki local midiya ókkol asé, endilla Bangladecór mazé endilla ziín niki criminal group ókkol asé de asé, gunda ókkolor group ókkol asé de asé, endilla uggúa group-or boro, buzí faijjó niya, zetará niki dhoilla bodhoilla crime ókkol goré, manúic ókkol dóri loiya de asé, Rohingya refugee kemor ziyán niki Salbagan hoódde asé, e yíanor atarahor mazé eriya, buijjó né, zibá niki onora fotor mazé dekódde asé, ítar nam Ridwan buli hoór, buzí faijjó niya? Toi ítar torfóttu ehón zaga yíanor ziín niki murar elaka ókkol asé de asé, íinoré yá íte kontrol goré, en hoiyóre eçé Bangladecór midiya ókkolor mazé lekér. Toi yíantu lagatar hoyek din age Bangladec Rohingya refugee kemor mazé mac 2 mac age onora deikkó, eçé zaga íinor mazé gunda gunda maramari di baade beca beci endilla gunda ókkolor ziín niki head ókkol asé de asé, boro ziín niki asé de asé, endilla hoyek zon jahannamot ezonore ezone foóñsai diyé de asé. Taháir ehón yá zibá niki asé de asé, e Salbaganor atarahor mazé íte hoóde mani gunda ókkolor dhoilla bodhoilla crime ókkol goré de íinor boro en hoiyóre Bangladecór midiya ókkolor mazé lekér de dehá zar. Buijjó niya? Toi ziínor zoriya hoóde Rohingya ókkol hoóde beca beci dhorot, hóufor mazé asé. Toi ítarar zoriya decítta manúic íte ar Rohingya ókkol óite bekkún dhorot hóufot asé kiyólla ítara ziín niki gunda ókkol asé de asé zaga íinor mazé atarahor mazé, ítara dhoilla bodhoilla crime-or mazé baza asé, ar ítara Bangladec íta de Rohingya ókkolore nuksan foóñsa en hoiyóre hoór, ar ítarare mani ki nohó Bangladecór hókumotor torfóttu Bangladecór kanun motafek action ókkol loiyóre e zaga íinoré hefazot raká foribó en hoiyóre Bangladecór midiya ókkole lekér de dehá zar. Yar baade ar dhikattu ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist, Mog mafia ókkol ziín niki asé de asé, Ítarar torfóttu endilla Arkanor mazé kessú zagaré kobza goijjé hoi, Bangladec ade Bormar bordari elaka ókkolor mazé beca beci main bom ókkol boá goráiye, zinor zoriya Bangladecitte óite, Rohingya óite, Bormar decitte Arkanor Mog Borma dhoilla borilla bout dhoilla koum ókkol endilla bar bar endilla main bomor théng furiyóre nuksan ódde dahá zar. Te endilla aró ekkán Bangladecor hóboror mazé lekí de aziya endilla uggwá Rohingyar nojuwan morot fua, zibar nam óilde Muhammad Yunus, boyos óilde 26 bosór, buijjó niya? Te endilla main bomor mazé théng foronor zoriya ítar bandakor, sori, dendakor ziyan niki théng asé de asé, yián ekkán ottat siri giyé goi, mani toba ói giyé goi, en hoiyóre eçé hóbor zanaiyé. Ar mamala óiye de endilla Bangladec ade Bormar bordar elakar ziyan niki Ukiar Atarahor mazé eriya, buzi faijjó né? Te ar mamala ziyan niki asé de asé, yián óiye de endilla buidbaror din binna 10:30 baze óiye de, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekí. Ar kúñçar nombor ziba asé de asé, íba óilde ziba niki BRM asé uwa, BRM 19-or eriya, buijjó né? Toi yar baade aró mani eçé zin niki main bom ókkol asé de asé, in hon wajah zoriya fuitte de, kengori fuitte de, ar Bangladecor midiya ókkolor riport motabe, tahkikat motabe, zaga iyanor mazé aksoriyo zin niki Mog bahini abar Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla main bom ókkol boá gorá de endilla luwat fa giyé, in ódde Mog bagi ókkole boá gorá de endilla yián sondeho gorá zar, en hoiyóre eçé hóboror mazé zanaiyé uwa. Te yar baade ar ziba niki uggwá fua hoóidde asé ya, mani nizor théng giyé goi de asé. Íba mani nam Muhammad Yunus, bafor nam óilde Sabul Hok bóle, buijjó né? Ar táke de Bangladecor Rohingya refugee camp 19-or ziyan niki block D2 hoódde yiánor mazé táke, buijjó niya? Te háir er mamala ziyan niki óiye de asé, yián ói baade fua íbare Bangladecor ziyan niki Kutupalongor hospital MSF hoódde asé, yiánor mazé foóñsai diya giyé, en hoiyóre hóboror mazé eçé lekí de dahá zar. Te yar baade endilla Bangladecor ziba niki BGB-r boro háit 4 lomboror ziba nam óilde Muhammad Zahirul Islam hoiyóre ziba asé, íbar torfóttu ziyan niki mamala asé de asé, yiánore confirm goijjé, mani tahkikat gorí baade, mani luwat faiyé de motabe. Toi endilla Bangladec ade Bormar bordar elaka zin niki asé de asé, iyanor mazé endilla aza goríbar iccót endilla beca beci huciyar goríyore, mani aza goríballa bóli íbar torfóttu mana goijjé de dahá zar. Kiyólla bar bar zaga iyanor mazé endilla mamala ókkolor de tola mani main bom ókkolor mazé fori foriyore endilla manúic ókkolor théng zar goi baade kessú Bangladecor BGB-r ofisar uggwá mori gil goi de asé, yar age onora fúinno de táibo, deikko de táibo. Te ar inor babote eçé lamba goríyore lekí de dahá zar bái inor. Te eçé onora fotor mazé só, in Malaysiar JPJ departmentor torfóttu rastar mazé gair kanuni saikel gari sola de yiánolla bóli ek bac ek bac saman ókkol maijjé de, zoribana ókkol maijjé de, onora só. Fottí ekkán goltilla bóli diyan diyan saman ókkol, buijjó né? Te háir bái enol yiántu lagatar mazé Malaysiar ziba JPJ asé de asé, íbar torfóttu beca beci operation ókkol solaiyé. Inor babote beca beci information ókkol neiliyóre aiccé de asé, onora kessú buzai di, kessú buzai dito mone no hoó, kiyólla hoilé. Te Malaysiar dóra forar hóbor, ekká ekká hóbor, eçé hono bála hóbor nái, bála ham goillé bála hóbor in hobolla táke de. Buzi faijjó niya? Te añára Rohingya koum duniyar ze hono zagar mazé entole musibot aiyé, yáto hóraf ham, goltir mazé théng nize golai di. Te endilla de hoilé bála hóbor no ailé hoibálla faiyum hoçé. Buijjó né? Nizottún beci mone hoó bála bála hóbor ókkol tuai tuai aníyore. Te endilla hóbor ókkol fottí din nizottún de hoito mone hoó. Te yar baade añí mazé mazé onorar uciyar gorí di de kiyólla hoilé hodún onorar bútore endilla forai felo duwa, ítara uciyar bolla. Háir kiyá no zare hon añí. Endilla hóbor ziyán onora dekódde asé ya. Te yián óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Melakar JPJ departmentor torfóttu endilla uggwá operation solai baade, baade sitta de Malaysia de sitta beca beci manúic ókkolore ítara sek goijjé de asé. Sek gorí baade endilla gair kanuni luwat faiyé de endilla fañssán motorcycle, diyan gari, buijjó niya, zin niki baade sitta manúic ókkole solar ar zetaráttu sóiyi gari cycle in solaibálla bóliyore document nái de yiánolla bóliyore endilla mongolbaror din eriya, buijjó, sorry, cómbaror din JPJ torfóttu ítarare dóijje. Ar ítarar gari zin niki asé de asé, cycle zin niki asé de asé, inore seng gorí felaiyé. Yar baade endilla ítarar uore saman ókkol maijjé, zin niki onora fotor mazé dekódde asé lamba lamba ina, buijjó né? Toi yar baade bái enol aró JPJ torfóttu beca beci eçé kessú hotá hoiyé de asé, endilla ze hono Malaysia dec ók, ba dec ók, rastar mazé cycle ade gari lamar den hoilé, solar den hoilé, wajib hámaka Malaysia decor rastar kanunore maniyore sola foribó. Yar baade endilla mani sóiyi furafuri document táka foribó. Yar baade Malaysiar ze niki traffic light asé de asé, inor mazé yó sóiyi kanun mutabe mani sola foribó, en hoiyore aró eçé beci lamba cúru hoiyé de asé. In baade aró hokkán hóbor asé, onorare añí sirif bekkún miliyore ekkán hoidde, sirif uciyar óibolla onora. Buijjó niya? Há, honikkar hono solaiyó no hoir, no solaiyó no hoir, agor sola foredde hoilé kanunore mani solon. Toi yar baade baki de nizar de nizar saikeloré basaibálla keén gora foribó de onora bekkún cíyana. Toi yar baade lastottú onorar muúntu ekkán foto diyum, yián óilde Malaysiar niki Perak immigrationor torfóttu goto haliya Aprilor 15 tarikor din ziyán niki Daira Hilir Perak hoi asé, yiánor mazé operation solaiyóre dekódde zaga yiánor mazé ancto zon maincóre sek goijjé. Ancto zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé endilla só zon maincóre giraftar goijjé. Toi iínor mazé miyaiya zuaiya añárar Bormar decítta asé, oinno decítta asé, e sul haçar duan, dehánar duan, ekká ekká mazé eriya buijjó né. Yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar niki Perak, ziyán niki Daira Hilir Perak asé, yián óilde eriya buijjó né. Toi dekódde zaga yiánor mazé 110 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 17 zonoré giraftar goijjé. Endilla beca beci duandar ókkol, hánar duan ókkol zaga ba zagar mazé zaiyóre ítara operation solaiye buli hoór. Toi iínor mazé mani document sára ziín niki asé de asé iín bazi giyé goi, document ola ziín niki asé ítara basi giyé goi endilla eriya. Taher bec nohoiyum añí, eddur mani céc gorí dir. Toi hámica añí onorar bec hokkán nohoiyóre ekkán hoón mani huciyar on. Her, assalamu alaikum.